Nefol dad, mewn moliant a llywenydd, dathlwn ein perthynas â thi o fewn teulu'r ffydd. Dathlwn ein perthynas a'n gilydd o fewn teulu'r ddynoliaeth. Dathlwn y weledigaeth o holl deulu'r llawr, fel un teulu'r nef, mewn cariad ac mewn clod. Bore da iawn i chi gyd a chroeso i'r oedfa ddigidol. Mae'r hyn law wedi dela lan ni fan hyn nawr yng Nghyfyrddin, ond does dim ots am hynny, wedi ffindo coeden i gysgodi o dan ni. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am ymuno ni. Mae'n hyfryd iawn i gael eich cwmni chi. Gobeithio gewch chi fendith o gyd addoli yn ei bore yma. Croeso cynnes iawn. Adnodau maswr ddeunawfed bennod o lyfr yr Actau. Wedi hynny, ymadawodd Paul ac Athen a dod i Gorinth, a daeth o hyd i Iddew o'r enw Aquila, brodor o Pontus, gŵr oedd newydd ddod o'r Eidal gyda'i wraig Priscilla, o achos gorchymyn Clodios i'r holl Iddewon ymadel ar hufen. Eith atynt, ac am ei fod o'r un grefft, arhosodd gyda hwy, a gweithio. Gwneithurwyr prebyll oeddent wrth ei crefft. Arhosodd Paul yno eto gryn ddyddiau, ac wedi ffarwelio'r credinwyr fe hwyliodd ymaith i Syria, a Priscilla ac Aquila gydag ef. Pan gyrraedd asand Ephesus, gadawodd hwy yno, a mynd ei hun i mewn i'r synagog, ac ymresymu ar ei ddewon. Daeth rhyw Iddew yr enw Apollos i Ephesus, brodor Alexandra doedd, a gŵr hiawdl, cadarn yr ysgrythurau. Yr oedd hwn wedi ddysgu yn ffordd yr arglwydd, ac yn frwd ei ysbryd yr oedd yn llefaru ac yn dysgu'n fanwl y ffeithiau am Iesu, mai am fedydd Ioan yn unig y gwyddau. Dechreuodd hefyd lefaru'n hi yn y synagog, a phan glywodd Priscilla ac Aquila ef, cymerasant ef atynt, ac esbonio iddo ffordd dduw yn fanylach. Stay
Mae heddi yn sul y tadau. Nawr, dyw'r diwrnod hwn ddim yn rhan o galendar yr Eglwys Gristnogol, tebyg i sul y fam enghraifft sydd yn cwympo yn ystod tymor y grawys. Ond wedi dweud hynny, mae'r ffaith i bod i yn sul y tadau yn cynnig rhyw thema i ni ar gyfer yr oedfa hon heddi. A heddi, i ni'n mynd i feddwl yn arbennig am bwysigrwydd y teulu. Ac yn arbennig felly teulu'r Eglwys, oherwydd taw teulu yw yr Eglwys. Nid set o reolau sy'n adeiladu Eglwys dda. Nid sefydliadau neu gyfundrefnau neu enwadau sy'n adeiladu Eglwys. Nid gweinidog smart a golygus sy'n adeiladu Eglwys. Falle byddai'n werth i chi fynd i chwilio am un rhywbryd, cofiwch. Ond pobl dda, teuluoedd da sy'n gyfrifol am adeiladu Eglwys yn dyfe. A'r ffordd i adeiladu Eglwys dda yw drwy adeiladu pobl dda a theuluoedd da, a gwneud hynny mwyn gogoneddu Duw. Mae gyda ni enghraifft ardderchog o hyn yma yn llyfr yr Actau, personau cwpl o'r enw Aquila a Priscilla. Fe ddown ni atyn nhw mewn munud fech nawr. Nawr, dwi yn credu taw bwriad Duw oedd i'r bywyd Cristnogol fod yn rhywbeth ar gyfer y teulu, yn rhywbeth teuluol, yn family affair, fe maen nhw'n dweud yn Saesneg. Mae'r Beibl yn ein dysgu ni ein bod hi'n bosib i deuluoedd cyfan i garu ac i wasanaethu'r arglwydd gyda'n gilydd. Nawr, fe fyddai'n werth i ni nodi yn y fan hon, nad oes gan Dduw wyron ac wyresau, dim ond plant sydd gan yr arglwydd. Mae e'n dad, ond dyw e ddim yn ddad cu, nac yn daid chwaith. Ac eto mae Duw eisiau'r Eglwys i fod yn uned deuluol. Mae e'n dad i ni gyd. Ac yn ein testun i'r bore yma, ni'n cael hanes cwpl priod, Aquila a Priscilla, yn addoli ac yn gwasanaethu Duw gyda'i gilydd. Mae'r ddau yma'n cael eu henwi ryw 7 o weithiau yn y Testament Newydd. Dydyn nhw byth yn cael eu henwi ar wahân. Maen nhw wastod yn cael eu henwi gyda'i gilydd yn gwpl. Be sydd gyda nhw ddysgu ni heddi tybed? Wel, yn un peth, o'n nhw'n deulu a Duw yn eu canol. Dyma chydig o'i hanes nhw. Oedd y ddoi nhw'n byw'n Rifen, enw Rifeinig yw'r enw Priscilla, ac yn ôl pob sôn, oedd hon yn dod y deulu eitha amlwg yn y gymdeithas. Os mae enw Rifeinig yw Priscilla, enw Iddewig yw Aquila. Felly, fe allwn ni weld yn syth bod y ferch ifanc Rifeinig wedi priodi a mab Iddewig. Nid y dechrau gorau i fywyd priodasol. Yn wir oedd y fath briodas yn rhywbeth nad oedd yn cael ei dderbyn nôl yn y dyddiau hyn. Oedd bach o broblem gyda'r ddau yma felly. O'n nhw'n deulu a oedd yn byw o dan bwysau mawr. Dyw symud o'r ardal lle gysoch chi'ch geni eich magu eriod wedi bod yn hawdd, ond i'r cwpl ifanc hyn, Priscilla ac Aquila, nid dewis symud wnaethon nhw. Gyson nhw i gorchymyn ni symud. A mae'n ffaith bod teuluoedd heddi yn yr oes fodern hon yn byw o dan bwysau hefyd. Pwysedd oddi allan a phwysedd oddi fewn. Mae tensiwn a phwysedd yn elfen fawr o fywyd teuluol pob teulu ifanc heddi. Teuluoedd yn dewis byw o dan pwysau gwaith, pwysau amser, pwysau arian a gofidi eraill. A mae gan yr Eglwys y rôl bwysig i chwarae yn y cyd-destun hwn wy'n credu. Nid yn unig i osod seiliau moesol, ond hefyd i gefnogi ac i gynorthwyo teuluoedd oddi fewn ac oddi allan i'r Eglwys sy'n byw o dan bwysau heddi. Mi roedd Priscilla ac Aquila yn un o'r teuluoedd hynny. Ond fe gynorthwyodd yr arglwydd nhw i ddelio â'i problemau. Nid i'w goresgu nhw, ond i ddelio gyda nhw. Chi'n gweld, wrth i nhw gael ei erioed mas o'r Rifen, wrth iddyn nhw deithio i gyfeiriad y dwyrain tuag at Corinth, oedd yr apostol Paul yn gadael Athen ac yn teithio i'r gorllewin. A dyma nhw'n cwrdd â'i gilydd, dyma nhw'n bwmpo mewn iddi gilydd ar y taith. Y ddoi yn mynd i'r cyfeiriad a Paul yn mynd i'r cyfeiriad arall, yn dod wyneb yn wyneb a'i gilydd. A dyma gychwyn a rhywbeth arbennig y mywyd y cwpl ifanc, rhywbeth a fyddai'n gadael i ôl arnyn nhw am weddill i bywydau.
Nawr, gwneithurwr pebyll oedd yr apostol Paul, fel i chi'n gwybod. A mae'r hanes yn llyfr yr Actau'n sôn am Aquila a Priscilla yn cwrdd â Paul ac yn dweud fel hyn, ac am I fod o'r un grefft arhosodd gyda hwy a gweithio. Aquila hefyd, mae'n amlwg, yn dilyn yr un grefft ar apostol Paul, y ddoi ohonyn nhw neithurwyr pebyll, a'r ddau wedi cyfarfod â'i gilydd ac yn mynd ati i weithio gyda'i gilydd. A wy'n gallu dychmygu nhw'n eistedd gyda'i gilydd ac yn gweithio ac yn sgwrsio wrth weithio. A beth byddai Paul wedi siarad amdano, a cyntau newydd adael Corinth, ond sôn am Iesu Grist wrth gwrs. Byddai wedi rhannu hanes yr efengil gyda nhw, am ei enedigaeth Iesu, am ei fywyd, am ei weinidogaeth, am ei farwolaeth ar y groes ac am ei atgyfodiad. A mae'n siŵr gen I y bydd y clywed hanes o'r natur hwnnw, hanes am gariad am y ddeiant a thrigaredd ac aberth, wedi'r cwpl ifanc hwn glywed geiriau cas a chaled a didrigaredd yr ymarawdwr a fi'n gyfrifon am ei gyrru nhw mas o'r ifel. Wy'n siŵr bydd y geiriau Paul yn fiwsig i'w clusten nhw. Dyna chi beth od bod Paul wedi croesi ffyrdd nhw'n dyfe. Neu falle na, cofiwch. Achos mae Duw yn croesi ffyrdd bobl. Yn croesi ffyrdd bobl heddi, yn croesi'n ffyrdd ni, jyst ar yr adeg iawn ac yn y ffordd iawn. Nid trwy ddamwain ond trwy fwriad, trwy ewyllus I nerthu teuluoedd ac unigolion a'i dwyn yn agosach ato fe. Dyna oedd profiad Aquila a Priscilla. A thrwy'r profiad, fe ddaethon nhw'n deulu Duw a Duw yn eu canol yn eu nerthu nhw. Yn ail yn nhw hefyd yn deulu oedd yn gwasanaethu. Mae popeth yn ni'n darllen am y teulu hwn yn dweud amdanyn nhw'n gwasanaethu Duw gyda'i gilydd fel teulu. Sdim gair drwg yn cael ei ddweud amdanyn nhw. Dim ond canmoliaeth, geiriau da. Blynyddoedd yn ddiweddarach, mae Paul yn ysgrifennu nôl at yr eglwys yn Rhufen ac yn dweud fel hyn, rhowch fy nghyfarchion I Priscilla ac Aquila, fy nghydweithwyr yng Nghrist, deuddyn a fentrodd I heinios I arbed fy mywyd. Nid mae fi yn unig sydd yn diolch iddyn nhw, ond holl eglwysu'r cenhedloedd. Wedi bod yn cwmni Paul am 19 mis, fe ath y 3 ohonyn nhw I Ephesus. Ac yno fe ddath gŵr yr enw Apollos atyn nhw, ac fe ath Aquila a Priscilla ati I esbonio'r efengil iddo fe, ac fe fi hyn yn fodd iddo fe'n ati brygethu llawer iawn mwy effeithiol. Na chi beth ryfedd yn dyfe? Y ddau hyn a Paul wedi croesi ffyrdd yn dod yn gydweithwyr ag A dyna beth sy'n digwydd pan bod Duw yn croesi'n ffyrdd ni'n dyfe? I ni'n dod yn gydweithwyr ag Pa beth bynnag yw ein gwaith bob dydd ni, beth bynnag yw ein proffesiwn ni, beth bynnag yw ein busnes neu'n crefft ni, mae busnes Duw yn dod yn fusnes I ni hefyd. A'i addoli fe a'i wasanaethu. Mae yna lawer iawn o bobl sy'n gwasanaethu pob math o bethau heddi. Bob tro bydda i'n codi'r ffôn I holi am rhywbeth, I chi fel hyn, bydda I wastad yn cael yn rhoi drwyddo I customer services. Bobl yn gwasanaethu bobl drwy'r amser. Wel fe gawn ni hefyd ein galw I wasanaeth, I fod yn customer service yn enw Duw. Ei wasanaethu wrth I addoli, yn fyfyrgar ac yn ddiffiant, yn gyhoeddus ac yn bersonol, a'i wasanaethu drwy wasanaethu eraill, drwy ein cariad a'n concern tuag atynt. Do fe ddath y teulu bach yn deulu Duw. Yn drydydd fe ddaethon nhw'n deulu sanctaidd hefyd. Ystyr y gair sanctaidd yw ar wahân, rhywbeth neu rhywun sydd wedi cael ei neilltuo am reswm arbennig. Dim yn meddwl ar wahân fel nad ydyn nhw'n cael dim wedi wneud ar byd, ac nad yw'r byd yn busnes iddyn nhw, dim fel na fi'n meddwl, ond teulu sydd wedi cael ei neilltuo am reswm arbennig. Ac wrth I cyfarch o rifan ac wrth I nhw ddiolch iddyn nhw am ei gwaith drosto ef a'r cenhedloedd, mae Paul yn dweud hefyd, fy nghyfarchion hefyd, i'r eglwys sydd yn ymgynnull yn ei tŷ. Aeth tair canrif heibio, cyn bod yr eglwys
yn cael unrhyw fath o deiliad i'w hunain, a mae'n bwysig cofio hynny. Pobl sydd yn gwneud eglwys, corff o gredinwyr yw eglwys, ac am yn agos i 2 canrif, fe fy'r eglwys yn cwrdd mewn cartrefi, nid mewn adeiladau fel sy'n ni heddi, mewn cartrefi tebyg i gartref Priscilla ac Aquila. Ac mae hyn yn ein hatgoffa ni o symlrwydd y wir eglwys. O ddim angen pethau fel sydd gyda ni arnyn nhw. Mae'n traddodiad ni fel anghydffurfwyr yn ymffrostio'n symlrwydd i hadeiladau a symlrwydd i haddoliad, yn wahanol i'r eglwys wladol a'i ffurfioldeb a'i chrandrwydd a'i hadeiladau. Fi'n cofio am weld â chwria blynydde maith yn ôl, a phregethu mewn eglwys mewn basement siop, symlrwydd. Ac felly hefyd yr eglwys fore, gwneud cyment gyda chyn lleied, tra bod ni heddi sydd â chyment fel sy'n ni'n gwneud llai. Oedd gan y teulu bach hwn, Priscilla ac Aquila, oedd gyda nhw gartref ardderchog, cartre arweiniodd at eglwys ardderchog. Oes eglwys yn ein cartre ni tybed? Na chi gwestiwn? Neu, a yw'n eglwys ni yn gartre? Na chi gwestiwn arall? Yn gartre i deulu'r ffydd. Yn gartre lle mae Duw yn cael ei le yn y teulu, reit yn y canol, a'r teulu yn ei wasanaethu fe. Gwahodd Duw i mewn, a threulio fel teulu, quality time yn ei gwmni ef, ein tad nefol. Mwyn iddo nerthu ymdopi ar pwysau, mwyn i ni ei wasanaethu, ac mwyn iddo'n gwneud ni yn sanctaidd ger i fron e. Der o fwynder ar yr eilwyd, pirdeb a ffyddlondeb llawn, adfer eto'r sanctaidd allor, a fi'n llosgi'n ddisglair iawn, na ddiffodded arni byth mor dwyfol dan. Amen. Show
Gweddiwn. O Dduw ein Tad, diolchwn i ti am ein gosod ni o fewn ein teuluoedd, a'n clymu ynghyd mewn tynerwch a chariad, i feithrin a chynnal ein gilydd, i garu ac i gael ein caru, i ddysgu ymddiriedeth a chyfrifoldeb, i gyd lawenhau a chyd a laru, drwy holl droion taith ein bywyd. Gweddiwn dros deuluoedd ein gwlad heddi, dros bawb sydd yn dysgu cyd-fyw, dros bawb sydd yn profi llawenydd a her teuluoedd newydd, a thros y teuluoedd y fylchwyd gan marwolaeth. Arglwydd, ni'n diolch i ti am deglws am deulu dy bobl, ac am y breinti a ddaw i ni drwyddi. Yma mae thrinwyd ein ffydd, ac y deithom gyntaf yn ymwybodol ohono ti. Yma clywndau'r di yn ein cyfarch ni, ac yma ni'n cyfarfod â thi ar nhoriad y bara. Gweddiwn dros dy eglws, yr eglws fel y gwyddon ni amdani, ath eglws fawr drwy'r holl fyd. Lle boi ffydd yn wan, rhoedd i weledigaeth gliriach ohono ti. Lle boi gobaith yn pylu, ar gyhoedda hi o aruchafiaeth y deyrnas. Lle boi chariad aeth ostiri yn oeri, llanw hi ag ysbryd Crist y gwas, ac adnewydda hi gyflawni dy ewyllus. Ein Tad, diolchwn i ti am amrywiaeth teulu'r ddynoliaeth, dy blant di ni o bell ac agos, teulu a greuwyd gen i ti, teulu a daeth yr arglwydd Iesu'n rhan ohoni, teulu a bu e farw drosto. Gweddiwn dros yr rhai hynny wrth deulu sy'n byw bywyd mewn tlodi ac angen, yr rhai sy'n ewynu tra bo eraill ar ben i digon, yr rhai sy'n ddigartre a diemgeledd, yr rhai sydd ar ffodd i wrth ormes ar hyfel, yr rhai sydd mewn adfyd ac mewn anobaith. Cyffwrdd a'n calonau a byw ha'n hewyllus, i geisio cyfiawnder i'th blant ym mhob man heddi, ac i ddwy'n holl deuluoedd byd, i rannu yn llawenydd dy deyrnas di. Ac yn awr gadewch i ni weddio gweddi'r teulu gyda'n gilydd. Ein Tad yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddi'r dy enw, dieled y deyrnas a gwneled dy ewyllus, megis yn y nef felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y myddeiw nina i un dyledwyr, ac nag arwai ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, canis eiddo ti o'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa bore yma. Tan y Sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach ac yn sych hefyd. A gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a fyddo gyda ni oll. Amen. O Gaerfyrddin, hwyl fawr i chi am y tro.